Nei, næst síðasta skipti, næst síðasta skipti. Það þriðja síðasta. Ég er stelpu. Andrús, það bara svona 50 stelpur. Kom hingað. Andrús, kom hingað. Kom hér. Allir. Koma. Nei, ok. Einu sinni. Ég segir inna, þá segir þið flæður. Inna. Inna. Ég segir inna, þá segir þið flæður. Inna. Inna. Fucking make my love stronger. Pop it, you're the last shit you give.
Ha, face, yeah, but, who's left behind with this?